Ndaima nji pa Khristuyo, ndiye chithanthwe cholimba, maziko ena ndi mchenga, maziko ena ndi mchenga, ah, maziko ena ndi mchenga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 7 May 2024, ulendo subtopic kuima pa thanthwe. Exodo chapter number 33, tikuwerenga verse number 17 mpaka na verse number 23. Mawu otsogolera: Mozesi apeza ufulu pamaso pa Mulungu. Verse number 17, Baibulo ikunena kuti, "Ndipo Yehova anati kwa Mozesi, ichi chomwe wanenachi ndidzachichita, pakuti wapeza ufulu pamaso panga, ndipo ndikudziwa dzina lako." 18, "Ndipo anati, ndionetsanitu ulemerero wanu. Ndipo iye anati, ndidza ndidza ndipo iye anati, ndidzapititsa ukoma wanga wonse pamaso pako, ndipo ndidzatchula dzina la Yehova pamaso pako, ndipo ndidzachitira ufulu amene ndidzamchitira ufulu, ndikuchitira chifundo amene ndidzamchitira chifundo." Ananenanso, "Sungathe kuona nkhope yanga, pakuti palibe munthu adzaona ine ndikukhala ndi moyo." Verse 21, "Ndipo Yehova anati, taona, pali ine pali malo, ndipo uyime pa thanthwe." Verse number 21 imandidalitsa kwambiri, believer. Mamungaona kuti pali ine pamenepo. "Ndipo Yehova anati, taona, pali ine pali malo, ndipo uyime pa thanthwe." Pamene tatenga mutu, "Ndipo kudzakhala pakupitirira ulemerero wanga, ndidzakuyika mu mpara wa thanthwe ndi kuphimba ndi dzanja langa mpaka nditapitirira, ndipo pamene ndichosa dzanja langa udzaona mbuyo mwanga, koma nkhope yanga sidzaoneka." Believer, pali minofu tikhwasula, tinenepa, andatiyenda ndi nditi. Dzulo tinali pano, timanena kuti kufunikira pa mtsogoleri wa Mulungu pamalo, mtsogoleri ngofunika. Believer, mtsogoleri wa Mulungu ngofunika, amalangiza, amaphunzitsa, amatetezera, amapembedzera. According ndi nkhani imene dzotayiwerenga, Mulungu anakhumudwa ndi Israeli, and cholinga cha Jehova amafuna kuti afafanize, athe, akanthe mbumba ya Israeli, pasapezekenso ndi mmodzi yemwe, achite kuyambiranso mtundu. Akumuwuza Moses, "Phada achitika iya ndi nyansa, zimene achita mbumba ya Israeli ndi Aroni zandiyipira. Ndifuna ndifafanize, koma iwe wekha ndikukweza, iwe wekha ndikusunga, iwe wekha ndikuchita zokoma, koma Israeli lerolo atha." Ndiye mtumiki wa Mulungu anena kuti, iyayi baba Yawe, dzimveka bwanji kwa Farao aupembedzera Mozesi? Akamva Maijipiti anena cha anena kuti Mulungu ngwankhanza, anena kuti Mozesi aphesa anthu, anena kuti Mulungu ndi Mulungu amene adachosa anthu kuno cholinga kangofuna kuwapha mchipululu. Tate, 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 iyayi, iyayi, musaononge, iyayi, iyayi, musaphe, iyayi, iyayi, iyayi. Believer, enanu mulipo lero chifukwa mukupemphereredwa. Mulungu anayipidwa nanu kalekale, kalekale. Phada, phada, opembedza dzosema, phada, phada, opembedza ching'ombe, phada, phada, opembedza mafano. Jehova zimanyansa. Adawalangiza chapter 20, izi musazichite mulendo opita mKanani, izi musachite. Osayerekeza kusema kanthu, kuchifanizira ngati Mulungu, kuchipembedza. Mulungu wanu ine ndine Jehova wansanje amene ndidzalange ana chifukwa cha mphulupulu za makolo awo. Musadzayerekeze kupanga izi. Mozesi ali mphiri, Israeli ndi Aroni adapanga chifano cha ng'ombe nayamba kuchilambira. Jehova zidanyansa, zidanyansa, nafuna kupulula, kuononga ndi kupha anthu onse. Koma mtsogoleri, mtsogoleri wa Mulungu anapembedzera. Believer, Moses anali opembedzera, mtsogoleri koma opembedzera, odziwa kupinda mawondo. Mukudziwa kudziko kuno alipo ena ngolalikira basi, sapembedzera, alibe nthawi za intercession, alibe nthawi zosala kudya, alibe. Zotsatira zake ndi zimene anthu mavumbuluso amasowa. Ndimati nkumemena dzitumiki, mudziyandikira kwa Mulungu, mudzipemphera kwa Mulungu, mudzikhala nadzo nthawi dzanokha ndi Mulungu. Ndivomereze, mmakhala busy, koma ramapezani nthawi yosendezesa pamaso pa Yawe, mudzilandira chatsopano pamaso pa Yawe, mudzimva chapamtima pa Mulungu. Mozesi akundipasa chidwi. Mozesi ali ndi nthawi zonse ndi Mulungu. Mozesi akukambena ndi Yawe. Mozesi ali pamaso pa Jehova. Jehova akumuwuza kuti message imene idabwera kwa Mozesi idali yabwino kwambiri. Believer, ndifuna ndikukweze ukhale mtundu waukulu pa dziko lonse lapansi, koma awa amene akupembedza ng'ombewa lero onsewa ndikuapha, onsewa kwawo kwatha. Mtundu ndichita kuyamba kuchokera pa iwe. Mbewu iyi, iyi yopembedza ng'ombe, mbewu iyi yogalukira, mbewu iyi ya nkhutukumve, mbewu iyi, mbewu iyi yoyipa, ndikuthana nayo. Itakhala lero bwanji? Lero pomwepo ndi praise God. Mwaganiza bwino, muyambe ndine, muyambe ndi ananga. Mwaganiza bwino kwambiri, chitani choncho. Muphaliti Mulungu. Haleluya! Ndi abwana angati? Ndi abwana. Dziwa ndimanena pano, iwe wekha tikukwezera, iwe wekha, iwe wekha, iwe wekha, chilichonse tikupangira, koma anzako ah. Iwe wekha, iwe wekha ukhala pamwamba, iwe wekha, koma anzako tikuwapha. Iwe wekha, iwe wekha, iwe wekha tikupasa chinyumba chachikulu. Iwe wekha, iwe wekha, iwe wekha tikupasa choyendera chapamwamba, koma anzako tikuthana nawo. Iwe wekha, iwe wekha ukakhala utsogoleri wa kudziko, mangoti ameni, chitani choncho, ine ndekha bola zanga zilongosoke. Koma mtsogoleri wa Mulungu akuti, ah, ah, no, ndikhala wamkulu bwanji wopanda anthu? Muyamba ndine ndekha bwanji? Mchipululu muno ndikhala ndekha ndekha? Ayi Ambuye, chonde, chonde, chonde. And mukawerenga chapter imene tawerenga zo 32, chapter 32, verse number 33. Mawu tsaona kuti Moses atetezera anthu, kuchita kuwatetezera ndi utsogoleri wosowawu, otetezera anthu, utsogoleri wosowawu, otchinjiriza anthu. Mudziwa chimene Moses akuwauza anthu apo? Akuti, "Ndifuna ndipite ndikwere mphiri pamaso pa Yehova, ndikakupembedzereni kuti akukhululukireni pa tchimo ishi yopembedza ng'ombe." Ndiye Moses adakwera ndikumuwuza Mulungu, "Chonde mukhululukire Israeli, koma ngati simukhululukira Israeli, dzina langa mulifafanise, muyichose dzina langa, isapezekenso m'buku la anthu amoyo. Mundifafanise, sindikuyeneranso kukhala mtsogoleri, mundifafanize." Believer, utsogoleri wa Mulungu ndi umenewo, osati kungofuna kutchuka ayi, osati kungofuna kulemera aa. Utsogoleri wa Mulungu wotumikira anthu, utsogoleri wa Mulungu ofunira anthu zabwino, utsogoleri wa Mulungu. Moses ali ndi Mulungu, akukambirana, "Ngati simukhululuka, ine mundifafanize, ine mundichose." Mchichewa china, "Ngati simukhululukira Israeli, ine mundiphe. Mukamapha Israeli, ine musandisiye. Mukamapha Israeli, ine ndisakhalepo. Mukamapha Israeli, inenso mundikwapule." Haleluya! Ndiye Mulungu amayankha kuti, "Moses, pepa, sinimalanga oyipa ndi abwino omwe ayi. Kuteko ndimafafaniza anthu amene andichimwira, ndimalikita anthu amene andichimwira, ndimathyola, ndimawalanga amene andichimwira. Moses, udandichimwire ya, palibe chifukwa choti ine ndikuzunze kapena kuti ndikufafaniza aa. Ngati kufafaniza kwandili nako, kuteko ndifafaniza anthu amene achimwa." Mukumona mtsogoleri amene? Haleluya! Mtsogoleri wa Mulungu, mtsogoleri wa Mulungu. Bwerani phira zitumiki, mukhale onga Moses, opembedzera Mulungu. Mulungu, ana anu asafe ni njala, ana anu asafe marenda, tetezera ana anu, ana anu, ana anu mphawi sakulukute, ana anu, ana anu, ana anu asakhalabe opanda mabanja, ana anu, ana anu, ana anu ali mphiri, mtumiki opembedzera, utumiki otetezera, utumiki otetezera usowa kudziko kuno. Utumiki, utumiki onenera wina dzabwino usowa kudziko kuno. Utumiki onga o Moses usowa kudziko kuno. Moses akundidalitsa kwambiri. Moses ngofunika, mtsogoleri ngofunika. Pakadapanda Moses, mbumba yonse ya Israeli ikadapita. Kamumazidziwa muli Moses tino amakupembedzerani, koma simumadziwa, ndipo dzikuyendabe. Ena muli pa banja abe, Moses ali pa mawondo. Kuli ma intercessor ali pa mawondo, amapembedzera banja lanu, amapembedzera utumiki wanu, amapembedzera sukulu yanu, amapembedzera tsogolo lanu. Mundimva? Ngofunika mtsogoleri pamoyo, ngofunika kwambiri pamoyo, ngofunika, ngofunika. Loleni ndigawe katundu wa lero. Believer, lero tikunena kuti kuyima pa thanthwe. Oh, haleluya! Ena adayimba, "Thanthwe long'ambikadi, mbuye wanga ndani kodi Yesu." Mwayikumbukira? "Atibisale momwemo, mbuye wanga ndani kodi, amatisunga, amatisunga masiku onse, mbuye wanga ndani kodi Yesu." Ndimafuna ndimeme oyera mtima, ndimafuna ndimeme Afirika. Masiku tili nawo ano si masiku oyima pa mchenga. Masiku tili nawo ano si masiku oyima pa nyanja. Masiku tili nawo ano si masiku oyima pa njerwa. Believer, dziko langa ladzadza ndi anthu amene ayima pa zidina. Ena, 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 ena ima pa chulu, ena, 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 ena ima pa dothi, ena, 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 ena ima pa mchenga. Kwalembedwa, pa mchenga, pa mchenga, mvula ikagwa nyumba idzagwa. Pa mchenga, pa mchenga sipamakhala dzolimba. Pa mchenga, maziko enieni mangani pa thanthwe, mangani pa thanthwe. Believer, nthawi iyi, chapter number 33, padali kukambirana. Moses aupembedzera, Moses ali pa mawondo, Moses ali Mulungu, Moses akupempha, Moses ali nchofuna, Moses ali nchokhumba. Baibulo ikunena kuti Moses ali mpaka mwa Jehova gagaga. Moses akupempha chinthu china. Believer, mpaseji, mpaseji and mukamayiwerenga nkhani kuchokera makamaka pa vesi 33 kuyamba vesi namba 12, pamene nakuti Moses apeza ufulu pamaso pa Mulungu. Moses ngati mtumiki adali ndi ufulu wonse pamaso pa Yawe. Moses ankankhulana ndi Jehova ndi ufulu umenewu. Moses ankatha kuimva voice ya Yawe, ufulu. Moses adali nchimodzi chimene ankachifuna kwambiri: mawu anu ndakhala ndikumva, zozizwa zakhala zikuchitika, ndaona zodabwisa mene sindazione, koma ndili nacho chosowa, Yawe, chokhumba changa. Ngati ndapezadi ufulu, Moses anena kuti ndikufuna kuti ndikuoneni maso ndi maso. Oh, haleluya! Voice yanu ndamva, kugunda kwanu ndidamva, malamulo anu ndidamva, mphezi ndi mabi ndidamva, koma chokhumba changa, madala, tionane, tionane, tionane maso ndi maso. Ngatidi ndapeza ufulu, ngatidi ndine mwana wanu, ngatidi mmandikonda, ngatidi mwandipatula, ndili ndi chokhumba, ndili nchosowa, ndili ncholakalaka, maso anga ndifuna ntakuonani nkhope. Haleluya! Ndepakukambirana, Mulungu anena kuti, "Moses, Moses, ufulu waupeza, ndipo ine ndine atate wako. Ndimachitira ufulu anthu amene ndafuna kuwachitira ufulu, ndimachitira chifundo anthu amene ndakhumba kuwachitira chifundo, ndipo iwe ndi mmodzi mwa iwo. Koma tamvera, Moses, kulibe munthu amene adaona nkhope yanga nkukhala ndi moyo. Kulibe, kulibe. Chilengedwere dziko palibe adaona nkhope yanga. Ngakhale Abrahamu nkhope yanga sadayione, palibe, sadaone. Chilengedwere palibe adandipenya, palibe adandipenya. Koma tamvera, pempho lako lamveka. Paline pano pali malo. Moses, Moses, bwera pano, udzayime pa thanthwe. Ufuna ndione? Yandikira kuno, uyime pa thanthwe, ndipo ine ndidusa pamenepo ndi ulemerero wanga. Ndiye ndikamadusa pamenepo ndidzaying'amba thanthwe. Ndiye ndikang'amba thanthwe, iweyo udzabisala pa pong'ambikapo. Ndiye ukabisala pong'ambikapo, ndidzatenga dzanja langa kukuphimba. Ndipo ine ndikadusa, Mozesi, ndiye kuti ndidzangochosa dzanjalo, udzaone mbuyo, udzaone mbuyo mwanga, udzaone msana. Ukaona nkhope, ukuferapo mpano. Ukaona nkhope yanga, tsogolo lako latha. Ukaona nkhope yanga, palibe amene adandipenya nkhope, koma ndikukupasa mpata. Zimene anzako sadaone, dziko lonse lapansi sadaone, Abrahamu sadaone, Isaki sadaone, koma iwe wekha, Moses, tamvera, ndikufuna kuti ungoona msana." Believer, ndimafuna ndikuwuzeni, Moses adauona msana wa Mulungu koma sadaone nkhope. Mundimva? Mulungu ngopya, Mulungu ngopya. Olo mu chapter number 20 chicha, pamene malamulo aja amaperekedwa, Mulungu akugunda, kudali chimdima basi. Moses akamakwera mphiri muja, amangofika ku chimdima chautsi, voice nkumatuluka. Kuti aonane ni Mulungu maso ni maso sizidachitike. Ndi apa ali pa mawondo, aupembedzere, ndi chokhumba chache nchoti amuone Mulungu. Ndiye Mulungu akumuwuza kuti nzosatheka, Moses, koma ufulu waupeza. Ndikufuna kuti iwe wekha ndiukondere mwapadera. Paline pano pali malo, bwera pano. Ndiye ukafika pano, thanthwe ndidzaying'amba. Ndikaying'amba thanthwe, ndidzakubisa pa ng'alu umenewo. Ndidzatenga dzanja langa kukuphimba utabisala. Ndikadusa pamenepo, udzangoona msana, udzaone msana. Haleluya! And zidachitika ndendende. Moses adachoka kumalo kumene kuliye. Moses adachoka kutali kumene kudayima iye, adayandikira ndi ukayima pa thanthwe. Atayima pa thanthwe, Jehova adadusa ndi ulemerero, akutchula dzina lake Jehova. Moses adanjenjemera. Moses adaona zosaona. Moses adakomeredwa mtima. Moses adapeza ufulu. Baibulo ikunena kuti thanthwe idang'ambika pa pomwepo. Moses uja ndikulowa we pa thanthwe paja. Zidali za automatic, believer. Kudzifotokoza kwake, believer, siningathe, koma ndifuna kuti nthaka yang'ambi, osati nthaka, mati thanthwe lang'ambika. Thanthwe larani? Lang'ambika. Thanthwe lang'ambika di, mbuye wanga ndani kodi? Yesu. Believer, thanthwe lang'ambika. Litang'ambika thanthwe, Moses adalowa pa ng'alu umenewu, adalowa pong'ambika paja wa mwasanga. Jehova ndikutenga dzanja ndikuphimba pa ng'alu paja, dzanja ike thi, ndipo dadusa ulemerero. Kapa dagwedezeka, kapa damveka ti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 , kugwedezeka thanthwe paliye paja, kuchita kumva kuti madala akudusa. Believer, mukamakhala pafupi ndi njanje, kamadusa sitima bwa, kapena pakamadusa truck bwa, muli munsewu, chikudusa chi truck chachikulu kwambiri kandi chitipa, Zimachita kumveka pamene wayima paja, kuchita kugwedera msewu kuti pakudusa chinthu chachikulu. Zimene zidza, believer, dzachepa kure kudzachepa. Mene thanthwe idanjenjemerera, mene thanthwe idagwedezekera, mene padachitika ngati pachivomerezi, padachita kumveka pamene paima Mozesi paja, tutututututu, kugwedera thanthwe chankung'ambika pwa. Bwana, bwana, bwana Mozesi pakati paja pwa, alowa ndi mkono wa Mulungu ndikudzaphimba pamwamba pa ng'alu pa thanthwe. Kenako Mulungu uja ndikudusa ndi ulemerero, ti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 , akudusa madala, akudusa munthu wamkulu, akudusa na malenga. Moses adamva ndidi wa na malenga. Moses adamva kugunda. Moses adamva kugwedezeka kwa thanthwe. Moses adamva madala akudusa. Moses ali pakati pa thanthwe. Ngati adatetezeka, adatetezeka chifukwa chakuti adali pa thanthwe. Ngati adakhalabe ndi moyo, adakhala ndi moyo chifukwa choti adalowa pa thanthwe long'ambika. Believer, ndikunena kuti kuyima pa thanthwe. Ndimafuna nene kwa ma intercessor, chokani kumadothiwo, chokani kunjerwazo, chokani kumchengawo, chokani kunyanja, chokani konko, bwerani mudzaime pa thanthwe. Thanthwe ni nda Jesus. Dzaimeni pa thanthwe. Mufuna mumuone Yawe, dzaimeni pa thanthwe. Mufuna zizindikiro, dzaimeni pa thanthwe. Mufuna kukomedwa mtima, dzaimeni pa thanthwe. Mufuna zifundo, dzaimeni pa thanthwe. Mufuna ntchito yabwino, dzaimeni pa thanthwe. Mufuna machiriso, dzaimeni pa thanthwe. Chokani kumchengawo, thawani kumadziko, chokani kuzidinazo, dzaimeni pa thanthwe. Banja limamangika pa thanthwe. Mtendere umapezeka pa ntchito pa thanthwe. Tsogolo pa thanthwe. Kukwezedwa, kukwezedwa pa thanthwe, pa thanthwe. Konko mufuna mumwane Mulungu, konko bilifa, konko Mulungu mungamone konko kuchimdimamdimako. Ndimati ndilisekhwerere, mukufuna ukoma wa Mulungu, bwerani mudzaime pa Yesu. Ndikumemeni, tiime pa Yesu. Kaya kutipondereza, tiime pa Yesu. Tapeza ufulu, tiime pa Yesu. Thanthwe idzang'ambika pakakhala kuti pakubwera chivomezi, Yesu adzatibisa mu ng'alu wake. Thanthwe idzang'ambika mphepo ikabwera yayikulu, chimene chidzachitika, Yesu adzatiphimba. Matenda akachuluka ku dziko, Yesu adzatiphimba. Tiime pa Yesu, tiime pa Yesu, tiime pa Yesu, tiime pa Yesu, tiime pa thanthwe. Kudziko kuno kuli mphepo, kudziko kuno kuli zogwedeza, koma tikayima pa Yesu tidzakhala oyima benji, tidzakhalabe osagwedezeka, tidzakhalabe osagwedezeka. Koma pa mchenga sidzimalimba. Sinimadabwa akuti mayi aja adali opemphera kwambiri, koma pano sakupempheranso. Pa mchenga sizimapita kutali, mphepo ikaomba chimatha chikhristu. Sinimadabwa akuti adali aneneri, pano adagwa chagadapi. Sinimadabwa, pa mchenga adayima pa zidina, adayima pa njerwa, zidasukunuka ni madzi akudziko, zotsatira zake adagwa chagada. Ndi angati ndikulankhula nawo kundivomereza, abusa? Mmodzi wa iwo ndine. Malo moyima pa Yesu ndidakayima pa nyanja. Malo moyima pa Yesu ndidakayima pa malandi. Malo moyima pa Yesu ndidayima pa sing'anga. Malo moyima pa Yesu adayima pa mafano a mtundu wawo. Malo moyima pa Yesu adachoka pa Yesu, adakayima pa mchenga. Mphepo idawomba ya matenda, banja gwede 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 gwede, ndalama zitasowa. Kude kumabanja ena kulumanawo mpamene ayima. Mwayima pati? Mwayima pati ndi banja lanu? Inu ndi akazanu mwayima patipo? Banja kumangokhala kulumana nthawi zonse, nthawi zonse gwebana, nthawi zonse undidziwa, inunso undidziwa, undidziwa, tinso undidziwa. Nthawi zonse ukayikirana, nthawi zonse ukayikirana, semphana maganizo nthawi zonse. Ndimati ndikuyitanireni pa thanthwe. Banja imakoma pa thanthwe, banja imakoma pa thanthwe. Pakamati darling, kuchita kusowana 8 hours zomwezi zitapita kuntchito, wina kuchita sowa mtendere, mameseji olembedwa zoti nzanga adandisowa. Ukamafika pa nyumba kuchita kumva mtendere pa thanthwe, pa thanthwe. Nabanja amakhala wa ulemu pa thanthwe, pa thanthwe. Amuhango amakhala amuhango atsopano pa thanthwe. Kunchenga, kunchenga mamuna sakhala wako yekha, amakhala wa anthu ambiri. Ndikuti kunchenga, kunchenga mkazi sakhala wako yekha, amakhala wa anthu ambiri. Pa thanthwe muime, pa thanthwe ndi akazanu bwa? Muime pa thanthwe ndi mpingo wanu? Muime pa thanthwe ndi bizinesi yanu? Bwanji mukusakasaka dzitumwa? Ndimati ndinene, ndi pachidina, pachitumwa pa mvula ikagwa chisukunuka, iwe udzagwa. Bizinesi ndi ndalama zonse zidzapita. Wa wayima pachidina. Mulungu akunena kuti paline pano pali malo, bwera dzaime pa thanthwe. Amatanthauza Yesu. Moses, uime pa Yesu, uime pa mwana wanga, undiona. Mufuna muone Mulungu, muime pa Yesu. Mufuna muchione chifundo cha Mulungu, muime pa Yesu. Mufuna zozizwa pamoyo ndi utumiki wanu, pa banja lanu, pa ntchito, muime pa Yesu. And pa thanthwe limeneli, believer, nyengo zowawa zikabwera, thanthwe imang'ambika. Ikang'ambika makubisa, dzanja Yehova imakubisa. Moses adabisidwa ndi mkono wa Yehova. Kenako atadusa, Jehova adamuonesa msana. Moses adaona msana wa Mulungu, nkhope sadayione, koma msana adaupenya. Believer, opeza ufulu amaona msana wa Mulungu. Mundimva ka? Ndipo ukauona msana wa Mulungu foti uli pa thanthwe, maumboni ako amakhala opsa kwambiri. Ndiukamba ndi wina, msana wa Mulungu auona. Msana wa Mulungu umakuumbira umboni. Msana wa Yawo ukanguti wauona pa banja lako, mkazi wa mulomo, mkazi olalara amasinthika chifukwa cha msana wa Mulungu, chifukwa dzanja imatiphimba nthawi ya mphepo kuti mphepo iyo iduse, ife isatikhudze. Mayi maku muli pati? Muli side? Ambuye Yesu nakuti mubwere pano, mpingo wa Yawe, adzitumiki, ma intercessor, inu akwayala, amayi achigwirizano, ndimati ndikumameni. Imani pa Yesu, khalani pa Yesu, gonani pa Yesu, chitani ndi Yesu, adzakuphimbani ngati mphepo ikubwera. Mundilondole mawu, okondedwa omvera. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, mwana wanuyo ali pa chidina, wina uyo uyo ali pa nyanja, akupemphera koma amaulukanso. Ali pa nyanja akupemphera koma ngwa satanism, ali ku nyanja. Wina uyo ali pa mchenga, ali pa mchenga, akukhulupirira dzimilungu zosema, ali pa mchenga. Jehova, ndikupemphera apezenso ufulu bwa mkomeni mtima kuti adzaime pa thanthwe, kuti mukadusa ndi ulemerero wanu, thanthwe ing'ambike. Ndikupemphera mwana wanu uyu aone msana wanu, aone msana wanu, auone msana wanu, apeze ufulu pamaso panu, auone msana wanu, auone msana wanu, aime, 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 aime pa thanthwe. Tikomereni mtima tonse, mutu chonse kumchengamchenga, mutu chonse kunyanja, mutu chonse kuzidina, ndipo mutikomere mtima tikuyima pa thanthwe. Ufulu, kukoma kwanu ndi msana wanu tione. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.